Sou, gudde Moien. Et ass elo Dag 25, ech mengen. Mir hunn haut an der Mëtt vun senger Orangeplantage geschlof. Och richteg gutt geschlof, bësse Kaméidi vun Hinger an esou, mee dat ass eng, dat ass net esou schlëmm. Mir hunn elo eis Wäsch gemeet. Et ass elo fir eng Stonn dran. An voilà. Dat heescht mir gi lo op d'Toilette, waarden eng Stënnche bis déi Wäsch fäerdeg ass, d'Rësch fänken se op an da geet weider an den Decathlon, well mir mussen e puer Saache kafen, mengen ech, fir well mir wäerte lo eng Woch op engem Boot sinn mat mengen Elteren an yeah, dono gi mer wahrscheinlech op d'Plage. Giff ech mengen, mir ginn och nach frühstücken. Ah, dat ass de Plang fir haut. Hei ass d'Dachzelt. C'est ça. Also, haut ass de leschten Dag um Festland, well muer geet et dann op d'Boot. Dat heescht, mir wäerten eng Woch laang um Boot liewen, also wierklech seegelen a schlofen. An voilà, ech si gespaant. Wéi dat alles organiséiert ass, well dat ass jo gelount, dat ass jo net eist Boot. Dat heescht, ech si gespaant, wéi dat elo ofleeft. An jo, mir sinn erëm op eisem Camping hei mat den Orangen. Ech soen Iech, Premium Camping fir 15 Euro. Clean renovéiert Duschen an Toiletten. Hei huet ee Plaz fir 5, vläit 5 Vans, also dat ass wierklech kleng. Du kanns deng Wäsch maachen, du hues Drénkwaasser, also wat mir hu scho, keng Ahnung, 10 Euro bezuelt, war och gutt, mee et war awer eng Toilette mat Spannennetzer an eng kal Dusch. An hei ass awer Premium, also ech soen, ech hätt hei och 25 bezuelt amplaz vu 15. Mee bon, si wäerten d'Präisser warscheinlech och an den nächste Joren dann erhéijen, wa se mierken, dat d'Resonanz relativ gutt ass. Voilà. Mär leeën eis elo an d'Dachzelt, war e laangen Dag, an da gesi mer eis muer mat Dag 27. Sou, d'Preparatiounen hunn ugefaangen. Mär hunn d'Material e bëssen ëmdisponéiert. Mir hunn elo hei zwou eidel Këschten, domat mer akafe kënne goen. Déi wäerte mer da voll mat Iesse maachen, plus bestëmmt nach eng, zwou Tuten. Mir hunn eis Kierf gepak fir d'Boot eng Woch, well mir wäerten net méi bei den Auto kommen. D'Sarah mécht grad d'Daachzelt zou. Wéi mécht een d'Trap grouss? Ma muss ech erop an da muss de erof. Wéi kanns du mer hëllefen? Mat wat? Ma dat man. Ok, hëllef mer, ech hu just eng Hand. Hallo. Muss dat esou etappeweis maachen. Voilà. Voilà. Schwer. Schwer. Okay. Continue. Ech weess ni wat du hei mëss. Oh no. Oh, dat ass mer och nach ni geschitt. Muss de randrécken. Ja, weess du wat ech all Dag maachen, Sarah? Maach du dat. Okay, you feel me there. And tell the people some interesting stuff. Ech sinn ustrengend. Ech mengen, dat ass och net just d'Aktivitéit u sech, mee et ass grad déck waarm, also dompeg waarm. Ech schweessen esou krass. An jo, mir hunn eis preparéiert, eis Kierf gepak fir eben mat op d'Boot ze huelen. An jo, mir wëssen nach net ganz genau wéini mer op d'Boot kënnen, well et ass anscheinend ab zwou Auer ongeféier, dat heescht kéint och méi spéit ginn. Genau. Mir gi lo wahrscheinlech de Moien vläit eventuell Minigolf spillen an dann e bëssi op d'Plage an dann akafe fir op d'Boot an dann fänkt eis next Adventure un, fir déi mer eis schonn déck laang freeën. An jo, kënnt do de Meeschter nokucken, wéi een dat mécht. An hie mécht dat sou gutt. Ech sollt am Fong guer net dat upaken alles. Muss jo einfach mat sou vill kënnen. Ech géif dat just futti man. Genau. An da krut der scho längst cool Sandale gesinn. Déi steet him natierlech gutt. An. Ja, also séier ass am Fong den Auto dann scho geparkt. Dat hei war richteg gudde Camping. Okay. Okay, ech mengen ech gi spullen, well dann spuere mer e bëssen Zäit. Obwuel zwar dat de Rekorder dat mécht, hunn ech kee Bock drop. Mee iergendwéi muss ech jo produktiv sinn an mathëllefen. Leider. Ok. Tschüss. Sou, mir gi lo Minigolf spillen. Also anscheinend ass dat e richteg gudde Minigolf. Also ultra fancy mat déck vill Lächer an och bësse méi schwéier anscheinend. Ech an d'Sarah mir sinn Ufänger, ech hu mengen ech och een, zweemol a mengem Liewe gespillt, hatt och. Dat heescht et gëtt spannend. Éischte Schlag. Bëssi kromm. Ok, elo däerfs de nach eng Kéier. Mir maan et ofwiesselnd. Solle mer ofwiessele man? Ma ech weess Well da net. kann ech däin fort. Stinn d'Reegelen net drop? Well da kann ech däin awer fortknuppen. Deemno wéi, well ech weess net ob ech dat hikréien. Okay, zwee. So. Ah, dat ass den éischten Déngen. Dräi. Dräi. Okay, dräi Stéck. Boah, ech sinn driwwer gefuer, hues gesinn? Jo. Okay, ech si bei zwee. Jo, mat där gläichen Zéie muss ech elo treffen. Okay, dräi. Nice, 3, 3. Guter erster Anfang. Oh no! Oh no, Sarah! Focus. Ah, 4. Doten ass e tricky one, well et kann elo wielen oder tëschent dem Mond, da geet et relativ riit an d'Lach, oder ronderëm. An do brauchs de sécher meng ech zwee, dräi Schléi op d'mannst. Dat heescht, dee gëtt elo interesting. What will she do? Oh merde. Mee egal, geet weider. Guer net sou schlecht. Hey, nimmt man mit. Ah, ech hätt awer schon gären dee Duerchbroch gemaach. Also ee Schlag. Zwee. Oh mein Gott. Focus, Sarah, focus. Ah, stabil, 3. Ah, ech war awer net. Also et ass scho richteg waarm, mee mir musse soen, den Terrain ass ultra gutt maintenéiert. Meeschtens si sou Minigolfplätz déck futti an hei an do, mee deen doten ass richteg schéin, och richteg gutt Qualitéit. Ja. Sou, dat doten ass den nächsten Hole. Kuckt eng Kéier. Neither a snail's pace nor a raging bull. An da muss en do eran. An ech fänken un. Ech? Hues de grad. Ech si jo elo fast. Ah, ech hunn deen ugefaangen, jo. Dat ass wahr. Okay, Sarah. Zeig uns, was du kannst. Ja. Not bad. Hol nach. Ja. Ein Schlag. Ech si gespannt wéini mer eisen éischten Home Run man. Also net Home Run, mee Hole in One. Okay, zwee Schléi, dat war schon not bad, Sarah. Sucks to be you. Fuck. Okay. Méi Gefill anscheinend. Ah, net gefühlvoll genuch. Ja, du hues mer net nogelauschtert. Ja, mee dee kënnt guer net esou schlecht. Ah, Mann. Okay. Okay, bass elo, wann ech elo treffen, bass de ee Schlag vir. Ja. Oh, war knapp. Ech hunn eng Sekonn geduecht, Ja, war knapp, war knapp. Muss scho fest sinn. Ok, bon ech hunn eemol probéiert. A mee ech soen der, do laanscht ze kommen ass awer och net einfach, do laanscht dee Steen. Komm mir probéieren nach eng Kéier. Zweete Schlag. Ok. Rekord. 3. Véier. Boah, bleif dach stoen. Okay, ech mengen, muss schon duerch dee Looping goen. Nee, oder fest genuch derlaanscht. Jo, mee et ass schwéier dolaanscht ze kommen. An do flitts de déck séier raus. Ma ziel do an déi Géigend an da probéiers de. Bass scho bei? 4, da kuck, is direkt raus. Ja, da maach do um Bord, oder? Bass scho bei? Dat huet ewell emol fënneften. Soll ech da elo hei man? Vläit. Soss ass et vläit. Okay, 6. An soss kanns. Okay. Seng Ameis op meng. Ok, éischte Versuch. Also ech hunn zweemol probéiert. Oh, ja, net staark genuch. Kuck, dat ass guer net esou einfach. Zwee. Ja. Ja, spill vun do weider, dat ass guer net schlecht. Nee, ech wëll nach eng Kéier probéieren. Dono. Lo, nee, nee, spill weider. Hm, Kanns jo dono nach probéieren, ja. So, do bass de bei 4. Ah, e bëssi ze fest. 4. 5. Okay. Wéi vill hues du? Okay, Sarah, Lach 9. D'Sarah ass grad 4 Schlee gefier, mee bon. Mir si lo réischt bei der Halschent, alles ass nach méiglech. Déi war erëm net schlecht. Oh, déi war am Fong richteg gutt. Waarm just. Oh. D'Sarah ass elo waarm gespillt. Ah, Okay, fuck. zwee, gutt, gutt, dat ass gutt Da fir mech. waart, da waart, da waart. Nee, et geet net, nee, nee. Ech war erëm dolaanscht. Okay, 3. Wéi seet dat hei ass, Ricardo? Wat ass dat? Ech mengen, dat ass gedréchent Banann. Ah, jo. Ah, nee, oder? Also, mir maache elo eng kleng Paus. Mir drénken eppes, well et ass ultra waarm. An dofir, ech maache mer elo eng Schachpartie, well am Minigolf verléieren ech grad. Dat heescht, ech gewanne vläicht elo am Schach. Oder ech verléieren och hei. Man wird sehen. Sou, d'Sarah huet gewonnen. Dat heescht meng eenzeg Chance elo nach als Gewënner hei eraus ze goen ass wann ech am Minigolf gewannen. Mee do gesäit et och net gutt aus. Dat heescht it's gonna be hard. What do you have to say? Nee, ech sinn éischten. Also Leit, mir si bei Hole 10. An sinn am ganzen 18 an ech si meng ech 5 Schléi hannen. Der muss elo mech beliwen. Ech gi mäi Bescht, mee et gëtt sauer. D'Sarah ass guer net esou schlecht am Minigolf. Also d'Sarah huet grad en Hole in One gemeet virdrun. Mee bon, ech hu elo zwee Schléi erëm opgeholl, mee et gëtt knapp. Sieht nicht gut aus. Ja, d'Julo bei den. Hä? Ass ze hell. Dat war jo richteg knapp. Zwei Schläge, zwei Schläge, dat gëtt sauer. Okay. Eent. Dat ass meng Chance. Dat ass meng Chance. Zwee. Hey, du därfst die nicht upacken. Ah. Oh. Okay, was für drei, not bad. 4. 4 ass schwéier. 4. Doten ist doch meine Spezialität. Feste Schmutz. Tja, huele mer mat. Ech huet ee leider net gesinn wéi s de et gemaach hues. Du muss zoomen. Also Leit, d'Saro ass elo bei sengem véierte Schlag an ech hunn insgesamt 3 gebraucht. Dat heescht erëm zwee Virsprong. Elo kënnt de fënneften. Vläicht verfeelt hatt. She doesn't. Ok, dat heescht 5 Schläge, ech hat der 3. Gëtt eng knapp Saach. Boah, do si souvill Bäll am Waasser. Funny. Ass dat dee leschten? Nee, et gëtt nach een. Et gëtt nach een. Ok. A bei deem leschten, do ass eppes ganz interessant, well ech mengen. Nee, hei ass scho, wann s du et een kriss, Ja. dann huels du et een. Ee Schlag einfach. Ja, an déi Ja, aner. mee 6 ass da vill méi schwéier ze kréien. Dat ass jo blöd. Ech Ma soen, dach, dat wann dat s du zitt da of, laanscht. menger Meenung no. Nee, well eent ass dat Bescht, wat s du. Jo, mee et gëtt keng eent. Dach, an dann gëtt. Ah, wann s de deen hei dra mëss. Ah, Hole in one an all déi aner zielen als méi Schléi. Ok, dat kann nach interessant ginn. Sarah, Fulle, fulle Karacho. Ok, fulle Karacho iwwert, iwwert eent an an d'Eck dran. Oh merde. Ok. Am Fong ass dat net sou geduet. Boah, erëm vun do? Muss ich awer frei. War awer elo Cheating hei a little bit. Du hues och scho gecheatet. Boah, mee dat ass jo awer krassen Cheating. Dat ass net Cheating. Weess net, don't know. Okay. Ja, well deen ass am Fong geduet vum selwen ze rullen. Ok, dat heescht 4 Schléi. Du hues, du hues de Bläistëft. Kanns du dee leschten nach opschreiwen? Ech hat 3, du has 5. A lo hues de 4. Sou. Gesitt der dat? Nee, do muss ech unhalen. Schreif als éischt op. Sou Leit, ech brauch eng Eent. Ech brauch eng Eent. Ah. 4. Ech mengen ech muss mech geschloe ginn, well d'Sarah huet an der éischter Halschent besser gespillt wéi ech, also bei wäitem besser. Lo zum Schluss konnt ech erëm bëssen ophuelen, mee ech mengen net dat et genuch war, zumools dat lescht Lach hu mer gläich gemeet, well ech hunn och d'4 getraff. D'Sarah rechent grad aus. Ech hunn an der éischter Ronn 31 Schléi gebraucht an an der zweeter Ronn 57 Schléi. 57? Dat an dat 57, ah. Ok, ech hunn am Ganzen, insgesamt 57 Schléi gebraucht. Voilà, d'Sarah huet an der éischter Ronn 25 gebraucht, ech 31. Boah, dat si 6 Schléi méi hunn ech gebraucht. Dat heescht, this wasn't enough. This wasn't enough. Wéi, du hues der 59 gebraucht? Nee, dat kann net sinn. Also d'Sarah huet elo gerechent, datt hatt 59 huet an ech 57. Mee dat kann net sinn. Fazit, D'Sarah huet gewonnen op 3. Et ass awer nach knapp ginn. Hätt ech bei deem een net esou krass verkackt, well ech hunn 3 mol do laanscht geschoss. Obwuel ech scho relativ no war vum Lach. Dann hate mer gläich gespillt. Mee d'Sarah huet awer fair gewonnen op 3 an ech hunn am Schach verluer. Dat heescht Loser Ricardo.